Hai teman-teman, udah tahu belum kalau batuk dan bersin bisa menyebarkan kuman jahat loh. Nantinya kuman jahat itu bisa menyebabkan berbagai penyakit seperti tuberkulosis. Misalnya, menutup mulut saat bersin menggunakan telapak tangan, kuman-kuman tersebut akan menempel ke telapak tangan. Dan jika kalian bersalaman dengan orang lain tanpa cuci tangan terlebih dahulu, kuman tersebut akan pindah ke teman kalian loh. Mari lakukan tata cara batuk dan bersin yang baik dan benar yang disebut etika batuk dan bersin. Apa aja sih etika tersebut? Ikuti langkah-langkah berikut. Pertama, tutup mulut dan hidung dengan menggunakan tisu atau lengan bagian atas dalam. Kedua, segera buang tisu yang telah digunakan ke dalam tempat sampah. Yang ketiga, cuci tangan dengan air mengalir dan memakai sabun setelah batuk dan bersin. Yang keempat, gunakan masker jika kalian sedang flu atau batuk. Mari bersama-sama kita terapkan etika bersin dan batuk dengan benar. Sehati, sehatkan hidup, Tanggal TV.